Npau suav puas muaj tseeb thiab yog tias peb ntseeg npau suav es nws puas muaj tshwm tuaj li ntawd tseeb tiag rau ntawm peb lub neej? Cov kwv tij sawv daws, nej xav li cas rau txoj kev ua npau suav? Peb Hmoob poj koob yawm txwv ib txwm lawv ntseeg npau suav thiab lawv ntshai npau suav kawg nkaus li. Thaum hmo ntuj lawv pw tsaug zog, yog tias lawv ua npau suav phem, pom tej yam xwm txheej lossis tej yam tsis zoo tshwm tuaj rau hauv lawv lub neej thaum uas lawv npau suav, ces tag kis lawv sawv los lawv txawm ntshai thiab poob siab thiab lub siab tshee qos nag vim rau qhov hais tias thaum hmo lawv pw lawv ua npau suav phem, ces lawv yuav tsum tau mus nrhiav ib tug muaj kev paub lossis muaj txoj kev pab tau lawv kom los pab lawv thiab los kho lawv cov npau suav ntawd kom tsis txhob muaj tej yam xwm txheej tshwm tuaj rau lawv. Yog li ntawd, peb poj koob yawm txwv ib txwm thaum lawv pw tsaug zog, yog tus twg ua npau suav phem ces tus ntawd lawv tias yuav muaj xwm txheej tshwm tuaj rau lawv lub neej thiab lawv ntshai tej xwm txheej ntawd heev kawg nkaus li. Hnub no kuv thiaj li xav noog peb cov niam thiab txiv kwv tij phooj ywg sawv daws hais tias, nej puas ntseeg npau suav thiab nej puas ntshai tej npau suav uas nej ua thaum nej pw tsaug zog ntawd? Yog li ntawd peb ib tsoom kwv tij sawv daws, yog thaum peb ua npau suav phem, peb xav hais tias nws yuav muaj tej yam xwm txheej phem tshwm tuaj rau peb, es yog li ntawd thaum peb ua zaj npau suav zoo no, nws puas yuav muaj ib yam kev zoo tshwm tuaj rau peb? Mas kuv xav muab tua yam rau peb hais tias, yog hais tias yus yog ib tug tib neeg pluag es yus ua npau suav hais tias yus muaj nyiaj no, tag kis lwm hnub yus puas muaj nyiaj? Ho yus ho tsuas yog ib tug neeg muaj nyiaj es yus ho tsuas ua ib zaj npau suav hais tias, o, kuv mas pluag kawg nkaus li no, es tag kis nws tsim los nws puas pluag? Nws tsis pluag na yom. Tej kev npau suav no, yus ua npau suav vim rau qhov tias thaum yus yuav pw, tej zaum yus xav ntau, tej zaum yus nyuaj siab, lossis tej zaum yus pw rooj mom ncoo tsis zoo, lossis pw qhov chaw tsis zoo, lossis tej zaum yus muaj kev xav ntau ntau yam mas nws thiaj ua rau yus ua npau suav phem thiab ua npau suav zoo li ntawd xwb. Tej npau suav ntawd nws yuav tsis xa maj lossis tsis muaj peev xwm muab dab tsi rau peb tau. Txawm yog hais tias yus ua npau suav zoo tshaj plaws kuj xij, yog yus tsis tsim kho yus tus qub lub peev xwm thiab yus tsis tsim kho yus tus kheej yeej tsis muaj ib yam dab tsi zoo rau yus li. Mas peb cov niam thiab cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus, muaj coob leej ntau tus nws tab tom yuav nqes tes mus ua ib yam hauj lwm, ces yog nws ua npau suav phem, ces nws ntshai tsam nws zaj hauj lwm nws ua ntawd yuav tsim tiav, ces nws tsis kam ua lawm vim nws ntseeg nws zaj npau suav thiab nws cia zaj npau suav ntawd coj nws lub neej. Tiam sis muaj qee tug nws tab tom yuav nqes tes ua tej yam hauj lwm zoo, nws txawm ua npau suav phem kuj xij, nws kuj yuav ua vim rau qhov hais tias nws muaj pheej, nws muaj plan, ces nws muaj lub hom phiaj ruaj khov hais tias nws yuav ua li no mas nws thiaj li yuav tiav, thiab nws yuav ua li no mas nws thiaj li yuav tau raws li lub siab xav. Mas nws muaj lub hom phiaj, lub pheej tshaj tsees thiab zoo heev, ces nws ua raws nws li pheej ces nws kuj yuav tiav thiab yuav tau raws li nws li pheej thiab. Mas qhov uas kuv noog peb sawv daws tias nej puas ntshai npau suav thiab nej puas ntseeg npau suav ntawm no, kuv xav muab los rau peb cov niam cov txiv sawv daws coj los xav tias yus yuav nqes tes ua ib yam dab tsi ntawm no, yog tias yus ua npau suav phem, yus cia li ntseeg zaj npau suav ntawd lawm, yus cia li ntshai ntshai ces tsis kam ua lawm, lossis yuav mus ib qho kev deb, yus ua ib zaj npau suav phem ces yus ntshai ntshai ces yus cia li tsis kam mus lawm, ces yus yuav ua ib tug tib neeg tias muag luav tshaj plaws thiab tsis muaj peev xwm yuav ua tiav ib yam dab tsi rau yus lub neej li. Ces yus tsis yog tus coj yus lub neej, yus tsis yog cia yus lub hlwb thiab yus txoj kev xav coj yus kom yus tau txais txoj kev hais tias ความสำเร็จ lossis txoj kev tiav rau yus lub neej. Tiam sis yus cia yus tej kev npau suav ces yus yuav tsis tiav ib yam dab tsi nrog luag tej kiag li. Qhov ntawm no yog qhov yus ntshai yus txoj kev npau suav. Peb ib tsoom niam thiab txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv xav hais rau peb cov niam tsev hais tias, yog nej ua npau suav hais tias nej tus txiv mas tham hluas nkauj lauj, ua tej yam tsis zoo lauj, nej puas ntseeg nej zaj npau suav tias nej tus txiv tham hluas nkauj tiag tiag li uas nej ua npau suav ntawd? Lossis cov txiv tsev kuj yam thiab, yog nej ua npau suav tias nej tus poj niam tham hluas nraug lauj, no nej sawv los nej puas yuav cem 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 nej tus poj niam lossis muab nej tus poj niam ntaus lossis muab nej tus poj niam rau txim lossis hais tej lus tsis zoo rau nej tus poj niam na yom? Kuv xav hais rau peb ib tsoom niam thiab txiv kwv tij phooj ywg sawv daws tias muaj coob leej ntau tug, thaum nws pw tsaug zog nws ua npau suav pom tias nws tus poj niam mas tham hluas nraug lauj, lossis nws tus txiv mas tham hluas nkauj lauj, mas tag kis nws sawv los mas nws nrog nws tus txiv sib cav sib cav sib cav sib ceg sib ceg sib ceg, Vim yog zaj npau suav ntawd mas ob tug sib nrauj tsis yog vim tus poj niam mus tham hluas nraug lossis tsis yog tus txiv mus tham hluas nkauj, tiam sis ob tug sib nrauj vim yog zaj npau suav uas ob tug ua thaum hmo ntuj ntawd xwb. Mas kuv xav hais rau peb sawv daws hais tias qhov uas peb pheej nyiam ua npau suav phem, vim yog peb xav ua ntej nws nyob rau peb lub hlwb lawm, peb ntshai ua ntej lawm, mas peb thiaj ua npau suav phem. Kom peb nco qab ntsoov hais tias tej kev peb ua npau suav phem ntawd yog dab phem dab ntxwg nyoog ua hauj lwm nrog thiab, mas yog thaum peb ntshai tej npau suav phem ntawd lawm, ces dab phem dab ntxwg nyoog nws yuav los ua kom cov npau suav phem ntawd muaj tseeb. Yog txog thaum uas nws ua kom muaj tseeb ces peb xav tias tiag lauj, cas kuv yuav npau suav leej ua luaj li, ces peb yuav ntseeg npau suav, ces peb yuav tsis muaj txoj kev cia siab rau hauv peb cuab yim neej, rau peb tus poj niam thiab peb tus txiv, thiab peb yuav tsis muaj txoj kev cia siab rau peb tej kwv tij phooj ywg zej zog, vim peb ua npau suav pom hais tias lawv phem no ces peb cia xav tias lawv phem. Ces thaum peb xav tias lawv tej phem phem no, ces peb cia li tsis muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv lossis tus tsim lub ntuj thiab ntiaj teb tus tsim peb lawm. Ces peb cia li mus ntseeg tej npau suav uas dab ntxwg nyoog coj los ntxias peb. Vim rau qhov tias dab ntxwg nyoog muaj hwj chim, nws muaj peev xwm yuav muab peb zaj npau suav ntawd ua kom yog tseeb thiab, kom tshwm tuaj tau thiab. Tab sis nws kuj yuav tsis tshwm tuaj tau kuj tau ib yam thiab. Mas yog li ntawd no, yog peb qheb peb lub hlwb, peb lub siab thiab peb txoj kev xav rau dab phem, ces dab phem yuav muab yam ntawd ua kom tiav thiab tshwm los raws li qhov peb ntshai. Ces peb yuav ntseeg tias, ub, yog lauj, mas kuv yuav tsum tau mus ua kiag li no, kiag li no, kom peb ntshai li ntawd. Ntawm no mas yog dab phem dab ntxwg nyoog lub luag hauj lwm. Kuv xav kom peb sawv daws tsis txhob ntseeg npau suav, tiam sis peb ntseeg lub hom phiaj thiab lub pheem kas lossis lub plan uas peb tau npaj tseg lawm es peb yuav mus kauj ruam lawm tom ntej, thiab mus los ntawm txoj kev ruaj nreeg thiab ruaj khov thiab cia siab, ua lub siab loj loj, ua lub siab puv npo thiab muaj txoj kev ntseeg, muaj txoj kev cia siab nyob rau peb lub siab, mas peb txawm yuav ntsib teeb meem ntau yam cas, teeb meem loj tshaj cov npau suav los peb yuav tsis thaub qab, thiab peb yuav tsis ntog, thiab peb yuav tsis cia kom leej twg luag tau peb tias peb yog tus tsis muaj peev xwm ua tau yam uas peb xav. Kuv xav noog peb sawv daws hais tias leej twg yog tus peb yuav tso siab tau thaum peb ua tej npau suav phem thiab ua rau peb ntshai ntawd? Tus uas peb yuav tso siab tau ntawd yog leej twg? Tej npau suav phem no 70 percent yog dab phem ua rau kom peb ua npau suav xwb. Cov uas lub siab muag muag thiab lub siab mos mos, mas dab phem thiaj ua hauj lwm tau rau nws kom nws ua npau suav phem. Tab sis cov lub siab khov khov, lub siab ruaj khov, siab tawv tawv, nws tsis lam ua npau suav phem thiab. Cov ntsuj plig phem yog cov yuav ua kom peb muaj txoj kev txhawj xeeb. Yog thaum peb ua npau suav phem lawm, kom peb xav tias cov npau suav phem los ntawm tus ntsuj plig phem, nws tsuas ua kom peb txhawj xeeb thiab peb txhob muaj kev cia siab thiab kom peb xav ntau xwb. Kwv tij sawv daws, yog peb ua npau suav phem thaum hmo ntuj peb pw, kom peb cia li cia siab rau Vajtswv thiab kom peb cia li thov Vajtswv, kom Vajtswv pab peb kom peb dhau txhua yam uas peb ntshai thiab peb xav ntawd, kom tej kev phem ntawd tsis txhob poob los rau peb xwb, es peb muaj txoj kev cia siab thiab ua lub siab loj lub siab dav thiab ruaj siab rau Vajtswv, peb lub neej thiaj li ruaj khov nyob rau hauv Vajtswv thiab ruaj khov nyob rau hauv peb cuab yim neej. Vajluskub tau qhia rau peb hais li ntawm no hais tias, tus uas nyob hauv tus loj dua ntais lub xub ntiag, tus uas nyob rau hauv tus uas muaj hwj chim loj kawg tus duab ntxoov ntxoo. Koj yog kuv lub chaw cawm siav thiab koj yog kuv lub chaw ruaj khov, yog kuv tus Vajtswv uas tso siab plhuav. Koj yuav tsis ntshai txoj kev txhawj xeeb thaum hmo ntuj, thiab koj yuav tsis ntshai rab xub uas ya tuaj thaum nruab hnub, lossis tej mob kis uas raws tuaj thaum tsaus ntuj, lossis tej mob phem uas ua kom puam ruaj thaum tav su. Yuav tsis muaj ib yam xwm txheej los poob raug koj, thiab yuav tsis muaj vij sub vij npog los ze koj lub tsev ntaub. Nws yuav muab koj cob rau nws cov tub txib saum ntuj kom lawv rom kwm koj txhua txoj kev. Ntawm no yog txoj lus cog uas muab pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, muaj coob leej ntau tus nws ntshai npau suav, vim yog nws ua npau suav phem, nws pw tsis tsaug zog, nws ua npau suav nws tsis kav pib nws lub neej lawm, nws ua npau suav phem ces nws tsis kav mus ua ib yam dab tsi lawm. Nws tab tom yuav mus ua ib yam hauj lwm los nws ua npau suav phem ces nws ntshai ces nws tsis kav mus ua hauj lwm lawm. Nws tab tom uas yuav mus kawm ntawv, nws ua npau suav phem ces nws tsis kav mus kawm ntawv lawm. Nws yuav nqis tes ua ib yam thub lab kis, tiam sis nws ua npau suav phem ces nws ntshai, nws tsis kav nqis tes lawm. Yog li ntawm no, peb txoj kev npau suav uas thaum pw hmo ntuj es ua ntawd, nws tsis yog txoj kev yuav txiav txim rau peb tau. Yog tias peb cia txoj kev npau suav thaum peb pw hmo ntuj es xav ntau es ua ntawd txiav txim peb lub neej, thiab peb ntshai tej ntawd es ntshai tseem quas nyos, peb tsis muaj txoj kev cia siab, peb lub siab tsis loj, ces peb yuav puam ruaj thiab peb yuav ua raws li zaj lus npau suav ntawd. Tab sis yog tias peb muaj lub siab ruaj khov thiab cia siab thiab muab peb cov teeb meem ntawd rau Vajtswv ua tus kav peb thiab ua tus roos peb, ces peb yuav muaj yeej tej uas kev phem ntawd. Mas peb yeej paub zoo tias tej npau suav phem ntawd yog dab phem, nws los ntxias peb thiab ua kom peb ntshai, kom peb poob siab thiab kom peb txhob muaj txoj kev cia siab, thiab yuav ua rau kom peb sib ceg zoo li puas tab kuv hais rau peb sawv daws lawm. Cov poj niam thiab cov txiv, nej ua npau suav phem tias nej tus txiv mus tham hluas nkauj lossis nej tus poj niam mus tham hluas nraug es nej sib ceg, vim yog nej muab zaj npau suav loj ntawd. Yog peb ntseeg kev npau suav thaum peb pw hmo ntuj, dab Ntxwg Nyoog yuav ua hauj lwm thiab yuav siv tej ntawd los ntxias dag peb cov cuab yim neej kom tawg tag huv tib si, vim yog cov kev npau suav ntawm no thiab.